lahat. Dito nakalaw sa dulo. Hindi, ganun talaga pag ano, pag lumampas. Game. Go, go. Pasok ka. Wala na ka-bragi, putin. Bragi. Yan na, bragi na. Wala ang monk ha. Ayun na, nag-hide. Vin, pag fraps May ha? Fildora, man. Ingat Yeah. sa monk ha. Ayun, ingat sa monk. Dili dyan mo work ako. Okay. Patay ang Sage. Patay sa ko. Pa yung sage nila ha. Sige, SG lang, SG. Sorry. Okay. Na-EF sa ko. Parang pumasok yata si ano eh. Pumasok na si ano. SG. Clarice, nasa kabila na. Clarice, nasa kabila. Hinawakan yung monk. Tara, hawakan. Sundan natin. Oh, pass is one. Sundan natin. Umiikot yung monk ha. Umiikot yung monk. FF Wiz! Wizo? FF Wiz! Anong F? Focus fire. Focus fire. F na F. Bagay, boys. Angelus Sila na daw. yung umaatras oh. Ingat sa monk. Boy ako. Oh. Oy, life mo! JM, life mo dyan! Kinabahan ako dun ah. Chill lang, chill. Yung wizard oh. Sage. Balik Sage. Clear. Yung mob nasa likod na. Sa likod yung monk ha. Nasa banda sa'yo, Bobby. Yung hunter open din. Wala, nakastone Life sa yan, ano. life Wala lang yan. tayong EF. Pang-EF talaga. Sun Cross Hunter. Fire lang tayo. Focus fire mo. Patayin mo na yan. Kaya mo yan. Bragi, Hunter. SG lang. Ay, Bragi, FF! Ingat SG. sa EF! Nice one. Kita ko yun. Oy, Pinapagapahan mo ako ah. Ala, wizard. Shoot! Sorry. Babs ko ba, be? Yung wizard, iwan na natin. Oo nga, asan na ba yan? Dito. Dead na yung Patayin wizard. oh. Wala na pala tong ano eh. Wala lang Devo yung wizard. Patayin niya yan oh. Monk na lang oh. Ay, nawakan kayo mo ko. Stano. Walang pang EF eh. Wala na tayong killer. Ikaw na lang yung killer natin yan. Yung wizard oh. Focus fire Kill lang na sa yan. wizard. Mamamatay na yung wizard. Yung wizard. Maubusan na yung pots men ng wizard. Promise. Namatay yung hunter nila. Namatay din yung wizard. Dito yung wizard oh. Na-stun pa. May Devo pa pala. Oy, patay si Anek.